Shalom man kerina Mamre GBKP si tetap setia bergabung ras kami i bas channel YouTube kami enda. Kekelengen kami i bas Tuhan, kam kerina Mamre, ibereken Dibata kesempaten ras kengasupen man banta, radu ras ka kita ersikap guna mpesikap bahan PA Mamreta i bas minggu enda. Sope ipeseh kami renungen i bas PA Mamre minggu enda, si pindo gegeh man Tuhan i bas pertoton kita ersada. La kami lupa ngataken bujur tetap ku adep-adepenndu, o Tuhan. Keleng atendu si mbelin jadi ulu gegeh man kami kerina, seh maka penampat si iberekenndu man kami lako banci ngangkahi sura-surandu, enda tetap ipindo kami gegeh i bas Kam nari. I bas Kristus Yesus kami ertoto ras erpengarapen man bandu. Amin. Mamre kerina, Kata Dibata si menjadi palas perenungenta, mari sibuka erpalasken kitab Epesus pasal 4 ayat 15 seh ku bas ayat 16. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Tapi alu nuriken si tuhu-tuhu alu dem ate keleng, reh belinna kita jenari seh ku tingkat kesempurnan Kristus. Ia kap takal janah ku Ia me kerina kula e irakut. Kerina ringring e iranggut dingen ipersada alu penampat urat si lit i bas ringring e. Enda me Kata Dibata si iogeken kami, si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda. Janah tema si ipeseh man banta i bas kita ngikuti PA-nta, e me kap, ikut muat bagin guna pehuliken. Shalom ras mejuah-juah man kerina Mamre GBKP. I bas kita memaknai dan menjalankan tugas i tengah-tengah pelayanan gereja GBKP enda, tri tugas gereja e menjadi sada perayaken guna iwujudken sebagai wadah sarana kita ibentuk, itempa ras uga kita sikap mereken si terbaik guna ngelaken dahin-dahin Dibata i tengah-tengah gerejanta. Tentu menyikapi hal si bagenda rupana, potensi diri kita, kesediaan kita, ketika kita memberi diri kita, hidup kita, materi kita, waktu kita untuk banci mendukung dahin-dahin pelayanan i tengah-tengah gereja enda, sangat dibutuhkan keterlibatenta ras kerina, terkhusus Mamre GBKP. Jadi i bas si tentuna, uga Mamre GBKP tetap memahami posisi ras tanggung jawab Mamre, terlebih-lebih i bas menyangkut ras menyambut musyawarah warga si dirunggun si kin si ilakoken kita i bas bulan Maret enda, rikutken si enggo iaturken i bas pelayanan gerejanta, la banci lang kita ikut je muat bagin dukungenta, keterlibatenta, perhatinta, enda kerina guna kiniulin perdalanen i tengah-tengah gerejanta GBKP enda. Jadi, sebagai palas untuk banci kita muat bagin ras pe bertanggung jawab guna mendukung pelaksanaan musyawarah warga si dirunggun enda, tah pe usur isingkat alu MWSR, tentu kerina kita ibereken kengasupen ras pe dukungen apa yang boleh kita sampaikan. Gelahna i bas memperhatikan uga kita enda semakin baik adanya dalam menentukan arah pelayanan GBKP 2025 enda. Enda tentu sangat mbelin kal peran aktifta, la gia kita banci ikut, tapi sumbangan pikiran, diskusi-diskusi yang membangun akan menunjukkan bagaimana fokus tujuan kita untuk mewujudkan sarana pelayanan itu boleh dilakukan lebih baik lagi. Jadi guna si e me tentuna kita belajar daripada firman Tuhan si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Mamre enda. Adi sinen sura-sura Paulus erpalasken persinget arah Kata Dibata enda, tentuna enda uga ajaren e ibereken man banta, gelah i bas mengatasi ras pe lit je jiwa-jiwa saling membangun, saling mendukung i bas dahin pelayanan e tentu terwujud i bas dahin-dahin si ilakoken kita. Salah sadana adi sipepayo erpalasken bahanta enda, Uga kita ituntut dewasa, adina si nen i bas ayat 14 ya. Lanai kita bagi anak-anak, tapi menentukan sikap orang dewasa itu memiliki prinsip yang jelas. Lanai iombang-ambingken oleh pengajaren yang tidak jelas, seh makana dampakna mbabai kalak si deban, la enda nggeluh i bas kegeluhen si payo i adep-adepen Tuhan. Tapi justru perkembangan kehidupan di dalam jemaat e, adi la kita dewasa di dalam iman, kegeluhenta tidak memiliki pondasi yang kuat untuk menjalankan satu hal yang berkenan di mata Tuhan. Jadi, mesunah kita iombang-ambingken oleh arus jaman, seh maka perbahanen ras sikap kegeluhen enda mbue kata guak si terjadi i je. E maka i bas ayat 15 si menjadi bahan PA Mamre enda, i jenda tuhu-tuhu icidahken uga kin biak-biak kiniteken si dewasa. Salah sadana e mekap, ada kebenaran kata yang kita sampaikan. Nuriken alu kata si tuhu-tuhu. Nuriken alu kata si tuhu-tuhu enda tentuna bukan berarti asal omong dan berbicara, tapi dengan bukti-bukti yang jelas dan akurat, seh maka kai si ituriken kita e ras si ibelasken kita e memiliki tujuan yang jelas. Uga kita ndalankensa, kai harus sidalanken, ku ja enda perdalanen dahin si ilakoken kita. Itu kira-kira yang diangkatkan yang pertama dari perikop kita. E maka selanjutna kekelengen kami teridah i jenda, uga kita seh ku bas kesempurnaan, artina kita tidak memiliki kesempurnaan Kristus, tapi paling tidak arah kehidupan kita semakin hari semakin baik adanya. Artina kekelengen kami, lit saja hal yang akan kita ubah di dalam hidup kita, terlebih-lebih di dalam pelayanan itu, kita melihat, mengevaluasi, dan ada arah tujuan pelayanan ke depan, enda kerina perlu iperbaiki untuk menjadi lebih baik adanya. Jadi, i bas bahan PA Mamre enda, uga kita menjadikan orientasi pelayanan dan kehidupan kita labo berfokus ku bas dirita, tapi berfokus ku bas dahin Dibata, janah orientasi kita adalah menjadikan Kristus jadi kepala, sumber dari segala pelayanan yang bisa kita laksanakan di tengah-tengah pelayanan gereja Tuhan. Bage ka pe adi sipepayo ku bas ayat 16, i jenda iangkat adi Kristus me takal perpulungen e, kita enda kerina ringring-ringring si iranggut dingen ipersada alu penampat si lit i bas kula e. Kerina kita bagian daripada tubuh Kristus itu. Artina, adi kita kerina bagian daripada tubuh Kristus, berarti kita memiliki tugas dan tanggung jawab membangun tubuh itu agar berkembang. La ia stuck, tapi banci enda bergerak dan banci semakin berkembang dan semakin berdampak. Jadi kata enda ibabai ku bas kegeluhen ras pelayanenta. Musyawarah sidi warga Runggun enda sudah diambang mata. Artina bulan Maret enda kita banyak sekali dilibatkan, baik i bas PJJ, kategorial, Runggun, ras kerina unit-unit si lit i bas Runggunta, enda kerina perlu erbahan laporan guna banci melihat dan mempersiapkan apa yang harus kita kejar ke depan dalam pelayanan-pelayanan i tengah-tengah gerejanta. Jadi, i bas si kerina Mamre, mungkin saja Mamre, i bas Runggunta, ketika musyawarah warga sidi Runggun, la kita kerina sebagai utusan tapi hadir. Enda berbeda rikutken uga kita ngaturkensa i bas Runggunta. Hanya utusan-utusan saja nina ka deba me bage. Lit ka deba ikut kerina ngawan perpulungen. Uga ka kita ngaturkensa rikutken kondisi e kerinana. Enda kerina isepakati i bas iarihken i bas Runggun e berdasarkan hasil keputusan sidang tentuna. Jadi ibabai kita enda kerina, uga kita enda mengerti apa yang harus kita lakukan ketika kepedulian kita untuk melihat semua apa yang dibutuhkan oleh Runggun itu dan apa yang sudah dilakukan oleh Runggun itu untuk dikembangkan, untuk dipertahankan, dan untuk dikurangi mungkin si perlu ikurangi, i jenda me kita duduk bersama arih-arih. Kuga maka banci i bas tri tugas gereja banci terlakoken dan ada keseimbangan pelayanan berdampak mehuli, menjadikan kita semakin dewasa untuk melakukan tugas-tugas pelayanan itu, i jenda me kita kerina ercakap sebagai wadah arih-arih i bas menentukan pelayanan ke depan untuk menjadi lebih baik lagi. Jadi, i bas kita ngikuti PA Mamre enda pe, kepedulian kita sangat dibutuhkan. Kepedulian kita pelaksanaan musyawarah warga si di runggun, ula sikataken, "Aku me lo pengurus, aku hanya jemaat biasa." Bage pe ningen bage-bage lalap setiap tahun, kerina laporan e copy paste ras si debanna. Jangan menyerah terhadap situasi. Adi la kin kapndu kita si pekenasa, ise nari kapndu si pekena gereja enda? Adi kerina kita hanya pasrah saja tanpa ada kepedulian kita mengkaji pelayanan itu, seh makana kai pe si terjadi mungkin hanya stuck dan begitu-begitu saja. Tapi bahan enda amin pe ipeseh kami secara ringan, tapi mungkin berat nge enda guna banci sidalanken adi kita terpanggil jiwa kita untuk ikut serta berperan aktif guna mendukung dahin pelayanan i tengah-tengah gerejanta semakin baik adanya. Jadi bagenda me kata si banci ipeseh kami Mamre, tentu enda melala denga kekurangenna, mari kita sama-sama saling memperlengkapi, gelah bahan enda semakin tasak guna banci sidalanken i bas gerejanta. E maka, i bas ngikuti PA Mamre enda lit dua diskusinta. Ogeken kami si pertama, rikutken bahan oratenta, turiken pengangkanta kerna tanggung jawab guna mbangun ras mperlengkapi perpulungen. Membangun dan memperlengkapi perpulungen e, tentu rikutken struktural enggo lit bidang-bidangna iaturken ise si ikut terlibat dalam pembangunan spiritualitas jemaat. Tapi untuk mengatur sistem dahin e kerina membutuhkan, melibatkan banyak pemikiran-pemikiran yang digodok untuk bisa ipepayo, isesuaiken sue ras uga aturen i tengah-tengah gereja enda banci silakoken. Jadi alu bage Mamre kerina, memperlengkapi e gelah banci tuhu-tuhu dibutuhkan sesuai dengan apa yang perlu dipakai di dalam pelayanan e, guna memperlengkapi kai si perluken perpulungen i bas dahin pelayanan e, berikanlah sumbangan pikiran guna mendukung dahin pelayanan gerejanta. Labo kita menghakimi, tapi justru kita mendorong agar di dalam pelaksanaan musyawarah sidi warga runggun semakin baik adanya boleh kita lakukan. Berikan masukan dalam waktu dan situasi yang tepat, rikutken uga si payo akap Dibata. Seh makana i bas kita siajar-ajaren, i bas kita saling bereken support, enda kerina terpuji gelar Dibata. Nomor dua, kai si banci iusulken Mamre ku bas musyawarah warga si di runggunta sekali enda guna membangun perpulungen? Mamre, ketika kita mengkaji dahin pelayanan runggunta e, i bas perpulungen e, tentu kita melihat apa yang harus kita upayakan, apa yang harus kita perbaiki. Enda kerina keterlibatenta ras tanggung jawabta guna mengkawal dahin pelayanan e, tetaplah kita memberi diri dan waktu. Gelah la pe kita duduk di struktural i bas kepengurusan, tapi sebagai warga jemaat, inilah wadah kita untuk saling terbuka, memberikan masukan, ras pe ngenen apa yang harus kita wujudkan di GBKP si kelengi kita enda, gelah terulin dahin pelayanan e terlaksanakan dengan baik. Bagenda me si banci bereken kami kekelengen kami Mamre, tentu mari siperlengkapi, mari si tetap enda sikembangken, gelah bahan PA Mamre minggu enda menjadi pengingat bagi kita untuk bersiap menyambut musyawarah warga si di runggun i tengah-tengah gerejanta GBKP enda. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur i bas keleng atendu ras kuasa Tuhan si menopang kami, Kam tetap ngarak-ngarak dahin pelayanan si banci lakoken kami. Ermulia Kam Bapa si jadi perayaken kami nggeluh, sampati kami guna mewujudken i bas kami erpengangkan, guna nandai Kam alu payo. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amin.